Ini Mas, yang dari Mas. Udah kesambung, kabel-kabel udah dicek, relay baru, ini spool masih bagus, tapi nggak ada pengapian. Ini nggak ada pengapiannya. Aki masih bagus, masih baru ini aki. Ini semua masih bagus, ini masih bagus. Tadi ada apinya. Ini spool udah dipasang, cuma ininya aja nih nggak ada